Baksa jara orni bo logorinai phainai rok. Baksa management bo khaiya kunu boya haino guri phere khainai. Kisa misa nungwi chawi tongmani amorokno khe ang kisa chajakya hai se soino ma sanai. Ama hairokno hwnkhe norok phaiya tongkhe chao hai se. Kebo joto ama hwnkhe nungwi chawi guri gara khe tong hwnkhe ta phaidi karon movement opobitro wng hai se. Mane bwkha dukhu nangmani khe bo se do. Mane chini baksa baksa rajniti khainai rok ta, rajniti no se khe kwlwkjak, jati dopha kunu saimaya. Calculation no tamno basa ongko khailai. Thwinai bwle salsa jotono ha yakarwi ma thanai. Jotono lamsogo Sikra Laitri channel o. So chini tra baituldi mwnaisong bahai tong kha khlai joto norok kaham no tongna hwnwi. Hinkhe tinini salmari khe 14 July salmari, tei chwng joto saimano lai thangjak 5 tarik July salmari ni simi Dara David Murasing Tripura to Delhi yakungma himwi thang tongmani. Tei tini wngkha 14 July salmari, bo 5 tarik July salmari ni simi yakungma himwi thangmang, tini wngkha 14 July salmari sokpaikha. Sudu Dara David Murasing simi thango akokya, bini logi kwbangma Tiprasa chwla tei bwrwi bai haino Dara David Murasing no logi rwi borok thanglaino tongkhu. Tei chini o Tripura hasteo tongphuru amswk kuno problem eba jwngjal wngmani nukjakliya. Phiyaba jeswk o Tripura ni twrwk twrwk hakchal wngwi chalde chalde Dara David Murasing tei bini logi tongnai team rokni bwkhaktwi kisa misa jwngjal twrwk twrwk bari phaimani nukjakha. Amo wngkha borok thik mote mai ma chaya, thik mote ma thuya, thik mote tongnani jaga kwrwi. Amo hai khe twrwk twrwk problem wngwi phaimani nukjakha Dara David Murasing tei bini logi team rokni bwkhaktwi khe. And norok to chini o video no tini 14 July salmari phung jora, dipor jora sarigo se chini o video naithona. Phiyaba Dara David Murasing and bini logi tongnai chini Tiprasa rok hinkhe o 14 July salmari ni hor 12 ta o, mane 13 tarik lai 14 tarik phai diba, o hor 12 ta o se Dara David Murasing borok tabuk bahaino yapri sewi thang tongkho, bathaknani, thunani, tongnani jaga kwrwi wngma dartwi. Au norok kubui no khwnakha, amswk horni 12 ta wngwi phano tongnani thunani jaga kwrwi wngma dartwi borok twrwk twrwk yapri sewino Meghalaya ni border o thanglai tongo, a jagano bathagwi thunani bagwi. Hinkhe tabuk horni 12 ta 1 ta o se borok a jaga phano yapri sewi thang tongkho hinkhe khwna phung akhe haino hai tei waisa borokni je choba yapri senani abo chengwi se rwlaimani nukjak phinai. Tei borok tabuk horni bahaino mai se ma chaya khu. Bwskang thangwi tei tamo problem wngno, bwswk kosto jwngjal wngno, abo twrwk twrwk joto norok nugwino tongnai, saiman tongnai. Dara David Murasing haino je bini sago problem tongmani, kosto jwngjal wng tongmani, o dophano bagwi khorang tisana bagwi bo update rwino tongo. And Dara David Murasing o hor kuthugo bini khani kono sai khwna rwkha, chwng o jaga chini Tiprasa hamkraini bagwi se dophani bagwi fight khe choba khlaina phaio hinkhe tamni o jaga nwngwi chai gurugwi guruk paku khe tongna nang. Ang amo hai borokno belai kheno chajakya, ekdom khapijakya hwnwi sawi khwna rwkha Dara David Murasing. Bini kokni mote wngkha bo to amswk swbai sukrubwi saliya, teibo je chwng bujiman amono sanai. Dara David Murasing saka je bono logi rina hwnwi support khaina hwnwi thangnairok baksa borok ta, baksa borok a jagano chuwak hindi, biri hindi, nwngwi kephek khlai yang waisa, o yang waisa didak midak khe thangwi tongmani bini mokolo bo nukjakha. Hinkhe bo amo hairokno nugwi ekdom khapijakya wngwi amswk hor kuthuk 12 ta o bini khani kono sawi khwna rwkha. Tei Dara David Murasing bini bwkhaktwi je bwkhani kok tongmani no update rima yagulono chwng bo i hor 12 ta o no tabuk video swnamwi tongo. Tei video swnammani to chwng 12 ta o swnamo hai diba, hinkhe norok hinkhe tini 14 July phungni 8 ta o o video no nuknai, baksa to lerwi phano naimano. So chini Dara Baitul tei Murasing norok bo hinkhe Dara David Murasing khuktwino khwnawi naisidi, borok twrwk twrwk bomo hai problem o kwlai tong, bomo hai jwngjal kosto manwi phai, amo joto Dara David ni khuktwino khwnawi naidi. Tei bo amo hai nwngwi chawi langpang wngnairokno twi tamo kok saka amo bo khwnadi. Tei o video no share khe rwdi joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi saimanthung. Tamoni bagwi hinba chini kwbangma Tiprasa lukurok tabuk jani ja nogo kaham kwrwng tongwi chai nwngwi no thwi tongo. Phiyaba Dara David Murasing and bini logi tongnai bini team rok hwnkhe to thuya chaya kwrwi yakung kuklaiwi sak dukhu manwi mai ma chaya khailaiwi amswk kosto khai Tripura to Delhi thang tongo. Amo kisa ni kok diba? 5 tarik ni simi thangmani tini 14 tarik wng tongkha. Bwswk kosto khai tongkha na o dophani bagwi sacrifice. Sudu Dara David Murasing simi thango akokya. Bini logi kwbangma Tiprasa tongo, hinkhe borokno twi chwng tei tamo sanai. Chini bwkhak twi o salsa himnani no belai kheno thugo. Borok amswk khe himwi tongo. Chwng amono sanai, je thangmani kaham kheno success wngwi phaithung. Jotono hambai, hor kaham. Tabuk bo himwi ma tongkho. Hwnkhe kisa destination chal thangkha, Meghalaya ni border o ma thangsinai. Khe bujilaimani pherwi. Chwng kalaino tongnai hwnmani bujilaima pherwi. Teibo 14 kilometer hachalo Meghalaya border o thangwi borok thik khaimani jaga wngnai. Himwi ma tongo. Hwnkhe belai tini teibo miya phoro phano porishrom wngkha. Yang sakla. O yang se. Tabuk bo himwi ma tongkho. Kisa mistake wngkha bujilaimani. Kalaini jora hwnkhe motamuti tongmani phano kalaini se tei 14 kilometer bisingo Meghalaya border gandaro se borok jaga thik khaisio. Borok 2-3 kilometer hai hinwi uansukmani kalaini bai. Hwnkhe phiyaba 14 kilometer wng thangkha. Kaham khe borok naijakliyani bagwi. Neta o 14 kilometer himma tongo, yathek pura tolani thwi phai thangbaikha. Thangkha phunukano. Mai bo tinini miya tini phungo kisa masa mani. Sapung mai masa yakho. Bohok rok kisa misa sorir rok nosto wngbaikha tabuk khe. Naigana bwswk jora thangwi man. Ako tong. Hwnkhe baksa jara orni bo logerni phainai rok, jara management phainai rok, bono to hambai ma rwo. Hai phano baksa management bo khaiya, kunu boya haino guri phiri khainai. Kisa misa nungwi chawi tongmani amorokno khe ang kisa chajakya hai se soino ma sanai. Ama hairokno hwnkhe norok phaiya tongkhe chao hai se. Kebo jodi omo hai khe nungwi chawi guri gara khe tong khe ta phaidi, karon movement opobitro wng hai se. Andolon opobitro wngo. Andolono deramung phai hai se. Ang bagwi chwng khe phar mangnai. Omo Pradip babu, thulainai jaga borok. Kalaini bai tei 14 kilometer bisingo, 14-15 kilometer bisingo. Hwnkhe uansukmani 2 kilometer se wngnai hinwi. Hwnkhe bujilaima pherlaikha, aboni bagwi 14 kilometer tak himwi ma tongo. Borok rok swlaijak thangbaikha himnai. Hwnkhe keb kwrwikha himnai. Jotono lengjagwi motamuti thangbaikha. Sudu matro chini Da Rakesh, hwnkhe chini Salkwchang, Bilku tongkho, chini MDC sab bo masa logorwi tongkho, hwnkhe chini CM boyosko, 70 bosor, ex CM Sarboddo bo kaisa logorwi tongkho. Tei hwnkhe to baksa lengjak bai ma thangbaikha se. Yang to somai tangjak bo somaino palon khaima tongo. Hambai. Tei prai bwswk tongkha MDC sab? 1 kilometer. Ha? Tei 6 kilometer. Nai, nai, kaham khe. Nai khe. Battery pai bai ka? Battery switch painai kha, nai maliya. Ya tei prai 6-7 kilometer hai thangnai khe hinwi sao. Nai nai khe na, hambai. Jotono phung kaham, himlai sera sera snamani. Tak bo thutai jaga sokya kho. 3ta rok, 3ta 3:30 rok bajanai sogwi nani. Chini MDC mokha mokha. Chwng Meghalaya soi ang sama susini tak kisa. Aro bo support manano chini borok rok sahori tongbaio. Chini seno security nai police bo support asugwi ma tongkha lengjagwi nai. Police rok bo khub guide rikha. Hai phano ang mane bwkha dukhu nangmani khe bo se do. Mane chini baksa baksa rajniti khainai rok ta, rajniti no se khe kwlwkjak, jati dopha kunu saimaya. Calculation no tamno basa ongko khailai. Thwinai bwle salsa jotono ha yakarwi ma thanai. Tophan se ongko mang khailai tongo, se ongko mang khailai tongo. Atwi wngnai, omukno hai khe norwi manai, omtwno amtwi khe khiklai rwnai, omukno amtwi khe pin rwnai. Mokol chirsai ongko mang khailai se close door hinwi sa salainai. Amo sakha wana hai se borok no se. Tamno ongko khailai tongo norok. Norok to ma thwinai bwle, nini bwsa bwtwi to ma thwinai. Abono khaiya borok. Tak David Murasing amtwi him thangkha. bono hamya khainai, bahai khe bono prochar khai manai, amoni kuno ekta policy rok tong, abono alochona khainai se borok bo. Amtwi mamang, amtwi mamang. Hingkhe mane ekdom phano mane bwkha, mane buini dophani phano teksa golewi thangai se, kubuni dopharok suda se bwkha golewi se amo. Amtwi khe khaikha hingkhe kebo khaiya hinwi. Mane borok khe bwkha ekdom kwrak, mane sokto mojbut. Mane ang khainai, borok bo mane ang jemon bwkha kwrak dophani bagwi borok bo dophano ang phalwi chanai borok bo committed hai se. Amswk committed hingkhe a borok no ang bumung no hingkhe actually amai borok ni bagwi kaisa Guinness World Record khaithai se. Mane nijeni jati dophani birudde amswk khai mannai amo hai mane duniya o kuno jati o kuno borok khub kom no hai se. Ang bo gola tubjak, abo tubjak se. So himlai tongo. O police rok no bo, police rok bo khairok sokha. Borok bo khairok sokha. Borok bo duty ma khaikha. Police bora masa himmali bekereng tam. Bekereng kosto wngjak tongkha borok bo. Hingkhe jai hok hai phano khairokjakha borok bo chwngno khairokjago. Tophan je se no a neta rok khairokjak abo chwng uanao hai se. Ekdom strong sin Tiprasa neta mane jati no phalchanai rok. Rajniti khaichanai rok ekdom bwkha strong mane jati no strongly phalwi chai mano swk khe phan tongo se bono. Yes. Abo kaisa Obigota. Obigota ya, mane o soitan rokni kaisa Bible o kaina ba. Soitan rokni phan tongma hai. Are tak.